Vaj Khawv Koob no hais tias, ntxheev leej ntxheev cov, 21 2, 224, 236, 248, 250, 262, 2 Pib pib tuaj dab tsi. Peb tuaj ua nam lawm, tuaj thaij nam. No yog Looj Vaj Hauv Yas, no cov nyob tom Xab Des. Peb mus tham hluas nkauj puag tim lub zos lawv cav tias muaj hluas nkauj zoo nkauj puag tim no. Muaj cov zoo nkauj hov. Laus tas peb tus nrhiav hluas nkauj tham cas muaj poj niam yuav peb, sawv peb tib sawv peb nrhiav hluas nkauj. Tus no txhob mus suav pom ib pub nyiaj pem khawb los has tas neb tsis tuaj tsa kuv thiab. Yog neb yaum kuv mus kuv ua tij lawm, ua li mas wb yeej saib koj ua tij xwb los mas. Neb ntsib tus phem tus yooj los cia koj. Ua lam na, tuaj tus zoo xwb ces neb tuaj tus phem xwb os. Ces neb yaum kuv mas koj sis mus ntsib tsawg tus hluas nkauj cia kuv leej tham xwb lawm. Ua li mas lawv yuav saib koj mas lawv tus ua tij thiab lawv thiaj tuaj yaum koj. Koj nrog wb pais puag tim lub zos tim. Muaj lub zos Hmoob nyob puag tim mas lawv hais tib co pais los pais thiab, tshaib plab thiab mus noj fawm peb pais. Hnub no peb pab neeg ua YouTube no mas coob kawg na. Ua neeg rau YouTube pab neeg na. Koj yuav kom nqa koj thiab. Ua nas ej no na. Cov pem no tab tom tuaj tham ob tug me neeg no na. Yog txhob rau siab thaij thiab. Hnub no peb tseem ua ntau ntau daim tab sis mas ua tus no daim ua ntej. Tam no pem no tuaj na. Pab peb pem no tuaj tham nas ej ntawm no na. Xwm siab dhau os. Mus kom ploj ntais nej ntag, tseem pom nej, txav pem taj zog, txav pem taj tseem pom nej. Npaj, sawv los, npaj, ib, ob, peb. Txuj ci pom. Es pab tas peb tsis nyiam nkawd mus ua khawv koob sav. Es nej tuaj ces nkawd tsis nyiam, nej tuaj ces nej tuaj nrog nkawd nyob ces nej tuaj sawv, nej tuaj sawv nej nrog nkawd tham nyob zoo koj npe tas yom. Nej nug nkawd npe tas ces nkawd cov niag zoo, hnub npab noj ua luaj tuaj qhov twg tuaj kuv tsis nyiam li sav no. No nej mloog, ces nej hais tias cas nej tsis nqa tuag tuaj peb zos no, nej tias nej npab noj, xav tham nej tsis kam nqa tuag tuaj. Kuv tham, kuv tas peb yuav tuaj tom tsev tuaj ne, twb tias muaj tsis tau nkauj cia kuv tham li. Pais koj, yog wb ob leeg no puav leej yog nrog yam koj. Ob tug ces koj hais tias ob tug, kuv xaiv tus twg ces tus tsis xaiv neb mas tham. Hais neb tsum tham lus thiab. Neb tias ub cov niag Hmoob mas tuaj ua tsi no ne. Ces kuv xaiv tus twg kuv tsis nyiam neb mam tham. Nkag kiag na. Los nag. Tias loj loj no. Ntuj los nag. Los nag, los nag. Ua cas niam paub ua. Koj thaij kom tau 28 nas this koj muab qhab, thaum tau 28 nas this tsis tso na, wb yuav mus lawm ces khoom rau nej nyob na. Cov Hmoob no ruam tuaj tuaj hais lus. Nkawd pais hauv tsev kiag, nkawd pais hauv tsev kiag ces peb mam ua teb, peb mam khav lias ob niag nkauj tsis nkauj. Peb nrog no peb, ob tug nkauj no tsis zoo nkauj nyab niam, ces peb sab loj ne. Nej hais tias nej rov qab los pem. Tab tom, ib ob peb. Ob niag nkauj no phem no tsis nkauj, peb nrog no peb mus tsev. Tias los tias nyob mus liab ploog tiag mus kab tas. Tuaj los tuaj los. Ua zoo li ej kaum hnav lus. Ib ob peb. Ya. Tam sim no los nag lawm tsis ua li os. No yog cov pheb ej hnub no. No cov pheb ej hnub no ntag, cov no na. No pab no tuaj mus kawm khawv koob ntawm tus yawm saub na. Nws tus me nyuam kuv yuav hais rau nej mloog nawb. Yog li ntawd mas zaj khawv koob no hais tias txheeb leej txheeb cov, 212, 224, 236, 250, 262, 262, 2714. 2612, 2714, 2816, 2918, 2020. Cov me nyuam, zaj khawv koob no ces zoo li no xwb tiag. Yooj yim npaum no. Yog tseem nyaib tshaj loj pab xub. Ntawd ces koj qhia tias ua ntej nej yuav ua rau ib tug hluas nkauj twg mas nej yuav tsum tib de nws mas nws thiaj yuav leej. Mas nej hais ntawd tag ces xwb mas qhia ntawd rau nej. Li ntawd xwb, yog tseem nyaib tshaj loj pab xub. Kuv ntseeg tau hais tias nej mus los ua tus nyiam nej xwb xwb. Yog hais tias thaum twg nej mus txog ntawd tus hluas nkauj ntawd no, mas nej yuav tsum tib kov nws mas nej hais kiag zaj khawv koob rau ces nyiam kiag nej lawm ntag na. Tib kov kiag nws sab plhu ntag. Li ntawd nws. Nto lub xov tooj thaij dhau. Yog qhov lawv mus kawm khawv koob los lawv tuaj mus ua khawv koob rau hluas nkauj, hluas nkauj nyiam lawm. Lawv tab tom tuaj mus ua khawv koob rau cov hluas nkauj. Nej puas tseem nco nej zaj khawv koob lawm? Tseem nyaib tshaj loj pab xub. Txawm thaij los coob kawg kiag. Lauj, nej txoj khawv koob a. tsis plab cia tiag. Ua ib tug yoov no ces kuv tib ntaus ces kuv mam li tig kiag rov tom no ces kuv txawm kawg koj. Koj tig kiag ua kuv qab yig tuaj. Ua ib tug yoov no. Ua ib tug yoov kawg no. Xav niag tus yoov no. Yoov no. Tsam luag suav luag. Tsis com tag koj mas hais mas ib ob peb. Ua cas koj, kuv tus tav tuaj. Koj tseem khoov sab tod koj mam tig kiag los, koj mam tig kiag. Koj tuaj los? Ua cas? Kuv tus tav tuaj os, Maiv Tus. Koj tav os, koj twb tias koj tsis nyiam lawv ne. Kuv tus tav tuaj os. Koj puas kav tav na? Tsis nyiam koj. Cov mas zoo nraug no na. Yog, twb tsis nyiam koj. Es cas koj tsis nyiam na? Ua kiag koj zaj. Dai mas ua tsis laib os. Laib los mas. Laib los zaum peb mam li tuaj ua rau ne. Tib no ces koj tias, Maiv os, nrog kuv mus tom peb no ces koj tias mus ces mus xwb ces koj tias cas kuv me nkawd cem na. Koj mus ntev luaj tsis txawj tuaj li na Lwm. Hnub no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ua cas mus yog? Mas tus koj nyob ces ib chim nyiam los ces koj tias tsis kav. Los kuv thaij kuv ne. Dag li. Ob lawm kuv saib kuv xoo tuaj. Pab niag twb luag. Peb tes nas xau li no lawm.